Kardom, and hello, welcome back to my YouTube channel. Puthot kachetong thulong pu ning arong lo, lapen la neli video kaike nangkelangdunver atum aphan seme choro lo. To, pini abangke ajat alam ta ave he, ison alam nangkethanji kedo kedo, la Facebook pen YouTube along hedi neli men ason dokok lo ti don atum, amari ke neli abangke chelar nangkok pu bon. Chelar-et lo he, chelar-et aphi si nanglitum aphan nangchethan rong lo yo. Aphrang ke George Karbi pulo sitame non abangke George Henry pulo. Lako George Henry pu kachebi ke ekdom thek-o bon ri-o bon pusi nangmatha thai ta ne ke thekthede don atum rong aso ekdom kilu thektik thang chini. Seta, lapu jumisen si neli ta chebikok le. Jahala neli men ason to, ason thot dokok amat neli ta lason abangke chebi ning hanghedet-lo amat non abang George Henry pu abang chebi rong le. Jongsi nanglitum abang George Henry pu abang juno pulote nanglitum abang kaprek amen ri ra hedi comment along nangpidun non, anke neli lason thot amen si ne bipo. Lalo don atum. Lapen neli YouTube channel sitame hedi 1K kele-i dokdok lo, non 611 subscriber lelo non. Le mane helo hoi lang he seta le-i dokdok ason lo. Lapen non nangkelangdunbom atum sitame la neli YouTube channel along hedi. Nanglangdunbom atum sitame la subscribe kangdet non. Neli video nanglitum lang-ik longverpo. Pen isi alam dolang don atum. Inut banghini amonit hedi. Neliphan pu mane non son Facebook along tho, mane YouTube along tho, pule nai, comment along tho, lahai along le nai pu kali hedi. Personal seta personal an tang pupe mane hapu abang pen pu ekdom thar pocket bet theng ba kerem bor ablote pu hapusi avi seta nai rui ke nephan pe he. Lason amonit do nai pu hedi. Sai ta klemkle bon, ajat ta klemkle bon pe he. Video ke monai lok lok pe he. Mane video monai sitame, nangli non neli non ta video ke monai ke ne free time hasi, mane free time hasi la video ke monai mati di thang kam ave ahut kam dokok ke chiklem nangpo mati di chiklemlo ke. Neli ta chiklemlo ba hala kaprek YouTuber atum ta lapulo. Mane akam ave ahut free ahut si video ke pon chotchot lo. Ba hala komatne to akam ave tinge ponbompo he sitame, pulo neliphan pu hedi kam ave bon laso amonit ke. Mane video ke monai lok ba thangta choklemkle chodamde bon pe he. Klemlo neli ta muthe nanglitum aphan nangpaklangkledetpo le he. Lalo. Non pen ke nangpaklangpon nang-im pulote angton nangpaklangpon thaipo don atum. Mane hala nangkepu amonit hedi. Nanglangdun tahai mati di dak ta. Mane nangpatheklong nangpi la. Lalo. Unan je nangvan ke nangvanpipo he. Ta chipu nangne don atum kam klemkle pu ke neli ta klem mati ekdom keklem ho ke ibu prup bu prup ko-an keduk mati di. Lason klem pen klemkle pu nai pu bai ni kangpi ko sa don atum nanglitum aphan ta lapu-i. Mane nanglitum ta video monai ta mane free time ahut, apor mesen ahut, thang kam ave ahut, dohok damde ahut, lason ahut si monai chotji mati di. Mane daily akam do ahut ta ke video ke monai ba monai atum sita dai monai pon thek atum ke monai pon thek le sita, rijoi je akam ho je monai ponpelo. Anke la kam keklem ho abang video monai ponpedet po, video monai ponpedet pusi non la free time pu kejui ahut si monai chotchot mati di neli ke. Laso pusi mane neliphan abang kejui loklo pe he matha ba. Ta lason kali don atum neli ta mane choklem he. Non ta dak dukan along broiler chi-ordun loklo. La broiler chi-orpo anke kaprek avarsai ave mati di nelitum ahem ke, neli po ta sakuri ave, neli ik ta ave, neli ta ave, pu ya lo nelitum dukan chobipo, lahai lo, neli abang broiler chi-ordunpo anke la anerlo abang ke chethan atherak re chek chethu damdamlo anerlo ke. Pai avedetlo ke yo, kalite poisa ke avelo. Ai chomudun mu avelo, chingthangdun mu avelo, mane nahok hok damji jui damji pusitame tangka avelo mati di. Lapu loklo. Don atum tangte kecheng pen laso video jutkok nanglang dun po choro lo. Un-an ke che-support cheroilo na. Kardom.